Mi ta hasi pregunta na minister Glenbert Croes. Kon ta para ku hendenan ku un motibu òf otro nan onderstand a wòrdu geblok. Mi ta mira tin hende ta rak den panik para den filanan largo bai para paga awa, web, koriente. Men pres mes di un manera, voorzitter, pa nos bisa na den aki legumai bai paga koriente ku awa hoki mes tur hende keda kas praktiká social distancing. Anto despues di 3 luna so kon e situashon ta, nos ta manda nos hendenan bai paga trankil bèk. Nos mester di rust, nos mester trankilidat. P'esei mi ta kontentu tambe, voorzitter, ku Minpres a tuma kurashi pa kuminsá bin ku shutdown, no shutdown kompleto, pero pa kuminsá un komienso. Pa mi parti, el a shutdown mes pa 2 siman mes. Pasó ora shutdown, voorzitter, e ora ei nos no tambe tin trafikashon di hende. E kos ta mas fásil pa tur komprondé. E verspreiding, e kontaminashon ta tuma lugá solamente na momento ku tin moveshon. Si no tin moveshon, e chèns chikitu pa tin kontaminashon. I nos a ripará ku e kuerpo polisial den promé dianan hard time. Un pluimpje pa Minpres ku korps ku tin dominá. Djakinan tambe, ta orguyoso di kuerpo polisial di unda m'a bin, pa mustra ku den hard times nos sa kon pa pone òrdu ariba nos pais. Vooral e polis hóbennan ku ta riba kaminda, ku nan ta den front line. Nan no por keda kas, nan mester protehá nan mes tambe, pero ta luchando duru pa mantené òrdu públiko na nos pais. Pa tur hende por sinti nan safe i nos sinti tambe ku pueblo ta apoyando nan. Ke pidi Aruba kompleto, ban uni, ban keda trankil, ban skucha, obedesé. Beibel a papia, voorzitter, esun ku no obedesé, e paisnan ku no ta obedesé, obedesé, kosnan malu ta bai sigui pasa. Ban obedesé, uni i ban trese un pas, trankilidat i ban gana e guera aki. Ku ta e guera di virus i nos lo sa tambe di gana e guera pa pone nos pais bèk i bai rumbo ku nos tur ta deseá p'e ta.